Ay arraw-iw imeẓyanen, uriɣ-awen ayagi iwakken ad texḍum i ddnub. Meɛna ma yeɣli yiwen di ddnub, nesɛa win yettḥuddun fell-aɣ ɣer Baba Ṛebbi, d Ɛisa Lmasiḥ yellan d aḥeqqi. Mačči ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ kan i yefka iman-is d asfel, meɛna ula ɣef ddemma n ddnubat n yemdanen n ddunit merra. Ihi, ma nettaɣ awal i Sidi Ṛebbi yerna nḥerrez lumuṛat-is, d ayagi ara d-isbeggnen belli nessen-it. Win ara yinin: "Ssneɣ Ṛebbi", yili ur yeṭṭif ara di lumuṛat-is, d akeddab, ulac deg-s tidet. Ma d win yettaɣen awal-is, iḥemmel Sidi Ṛebbi seg wul-is. S wakka ara d-iban belli d ayla n Sidi Ṛebbi i nella. Win ara yinin: "Ṭṭfeɣ di Sidi Ṛebbi", ilaq ad ilḥu am akken yelḥa Lmasiḥ. A wid ɛzizen, di tebṛat-agi mačči d lameṛ ajdid i wen-d-wwiɣ, meɛna d lexbaṛ-nni i ken-id-iwwḍen si tazwara. Lameṛ-agi d awal-nni iwumi teslam yakan. Meɛna zemreɣ ad d-iniɣ belli lameṛ-agi d ajdid. Tidet-agi tban-d di Lmasiḥ, tban-d daɣen deg-wen, imi ṭṭlam ittwexxir, tafat n tidet tfeǧǧeǧ yakan. Win yeqqaren: "Leḥḥuɣ di tafat", yili netta yekreh gma-s, mazal-it di ṭṭlam. Win iḥemmlen gma-s, di tafat i yettili, ur yelli ara deg-s wayen ara t-isseɣlin. Ma d win ikerhen gma-s, di ṭṭlam i yella, itteddu di ṭṭlam, ur yeẓri anda ileḥḥu, axaṭer ṭṭlam isderɣel-as allen. Uriɣ-awen ayagi ay ilmeẓyen, imi wen-ttwaɛfan ddnubat-nwen ɣef ddemma n yisem-is. Uriɣ-awen ay ibabaten, axaṭer tessnem win yellan si tazwara. Uriɣ-awen ay ilmeẓyen, axaṭer tɣelbem amcum. Akken i wen-d-nniɣ yakan ay ilmeẓyen, uriɣ-awen axaṭer tessnem Baba Ṛebbi. Uriɣ-awen ay ibabaten, axaṭer tessnem win yellan si tazwara. Uriɣ-awen ay ilmeẓyen, axaṭer tǧehdem. Awal n Sidi Ṛebbi yezdeɣ deg-wen, yerna tɣelbem amcum. Ur ḥemmlet ara ddunit d wayen yellan deg-s. Ma yella walbeɛḍ iḥemmel ddunit, leḥmala n Baba Ṛebbi ur telli ara deg-s. Axaṭer ayen akk yellan di ddunit, lebɣi n tnefsit, ṭṭmeɛ di kra n wayen i iɛeǧben i wallen akked zzux i d-ittekken si cci n ddunit, mačči sɣur Baba Ṛebbi i d-kkan, lameɛna si ddunit. Ddunit d wayen yellan deg-s ad iɛeddi, kullec ad ikfu. Ma d win ixeddmen lebɣi n Sidi Ṛebbi ad yidir i dayem. Ay arrac imeẓyanen, d taswiɛt taneggarut. Am akken teslam belli aɛdaw n Lmasiḥ itteddu-d, atan tura aṭas n yiɛdawen n Lmasiḥ i d-ibanen. S wakka ara neɛqel belli d lweqt aneggaru. Ttaxren fell-aɣ axaṭer ur llin ara seg-neɣ. Lemmer llin seg-neɣ, tili qqimen yid-neɣ. Ttaxren fell-aneɣ iwakken ad d-iban belli ur llin ara seg-neɣ. Ma d kunwi, yesmar-d fell-awen Lmasiḥ Ṛṛuḥ Iqedsen, yerna tessnem akk tidet. Uriɣ-awen mačči imi ur tessinem ara tidet, lameɛna imi tt-tessnem, axaṭer ulac lekdeb i d-ittekken si tidet. Anwa i d akeddab? Anagar win inekkren belli d Ɛisa i d Lmasiḥ. Aɛdaw n Lmasiḥ d winna inekkren Baba Ṛebbi akked Mmi-s. Winna ara inekkren Mmi-s n Ṛebbi, yenker daɣen Baba Ṛebbi. Ma d win iqeblen Mmi-s n Ṛebbi, yeqbel Baba Ṛebbi. Ma d kunwi, ayen teslam si tazwara, ilaq ad teṭṭfem deg-s. Ma yella tjemɛem-t deg wulawen-nwen, ula d kunwi ad tilim di tdukli akked Baba Ṛebbi d Mmi-s. Atan lweɛd i ɣ-d-yefka Lmasiḥ, d tudert yettdumun. Uriɣ-awen ayagi ɣef wid yettnadin ad ken-ɣurren. Ma d kunwi, Ṛṛuḥ Iqedsen i d-yesmar fell-awen Lmasiḥ yezga deg-wen. Ur teḥwaǧem ara win ara ken-islemden, axaṭer d Ṛṛuḥ Iqedsen i d-immaren fell-awen i ken-isselmaden. Ayen i wen-yesselmad d tidet, ur yeskiddib ara. Ṭṭfet ihi di Lmasiḥ am akken i wen-t-isselmed Ṛṛuḥ Iqedsen. Ihi tura ay arrac imeẓyanen, ṭṭfet di Lmasiḥ iwakken asmi ara d-iban ad nesɛu lettkal, ur netteffer ara fell-as si lḥecma ass n tuɣalin-is. Imi teẓram belli Lmasiḥ d aḥeqqi, ilaq ad teẓrem daɣen kra n win ixeddmen lḥeqq sɣur-s i d-yekka.